Barhala yılı bütkənsə, əvgənə düyüm məğlumət bir bala. Ниндей дәрес ул тәүге тапкыр килеп кушылгандарда була бит инде. Мына шуның өчен. Без һеҙ дип әйтәйем инде, һеҙ килеп кушылдығыҙ, шундай теге онлайн дәрестәргә бит, онлайн күнекмәләргә, күнекмә дип әйтһәк тә була. Ул күнекмәләрҙең дөйөм исеме атала әкиәт яҙырға өйрәнәм дип атала. Өфө районы балалар ижады йорты клуб юных писателей и поэтов дигән бик матур һәм өмөтлө бер ней асҡан. Проект тибеҙ инде, хәҙер заманса әйткәндә инде, бик матур эш асып ебәргән. Һәм уның үҙенең айырым сайты бар. Клуб юных писателей и поэтов дип атала. Ул бик көтөлгән һәм кәрәкле эш. Сөнки миңә үҙемә лә йәш яңы яҙа башлаған теге шиғырҙар йәки хикәйәләр яҙа башлағандар күп тапҡыр мөрәжәғәт иткәндәр бар. Ярҙам итергә инде, уҡырға, беҙ барыһын да уҡып, уларҙы ниндәйҙер йүнәлеш биреп өлгөрмәҫкә мөмкинбеҙ. Бына ошо дәрестәргә йөрөһәгеҙ, әгәр ҙә тыңлаһағыҙ, хатта ошо онлайн дәрестәрҙә төрлө һорауҙарығыҙ да бирһәгеҙ, беҙ шунда уҡ яуап бирербеҙ һәм һеҙгә алға китеүе еңелерәк буласаҡ. Был курс юных писателей и поэтов дигән проекттың эсендә курс писательского мастерства бар. Бына шул курстарҙы, яҙыусы оҫталығы курстарын инде ике телдә алып барабыҙ. Рус телендә Светлана Гафурова, башҡорт телендә мин. Күптәр белмәйҙер инде, мин Лилия Ҡайыпова булам. Лилия Һаҡмар әҙәбиәттә инде. Мин шағирә, драматург һәм журналист. Һеҙгә ошо әкиәт яҙыу ғына түгел, ғөмүмән проза әҫәрҙәрен яҙыу һәм ижад серҙәрен әҙерәк асыу менән ярҙам иткем килә инде. Ни өсөн ярҙам итәбеҙ? Сөнки ошо клуб юных писателей ойоштора инде, конкурс йыл һайын ойоштороп килә ул. Әкиәт яҙыу буйынса балалар өсөн ойошторола. Бындай конкурстар, мына ошо килеп сират көткәндәрҙе алып торам. Ошо конкурс инде ул йыл һайын үткәрелә һәм йыл аҙағында конкурс бөткәс инде, йыл аҙағында түгел, ул мәҫәлән быйылғы конкурс, быйылғы һәм 2021 уҡыу йылына да үтә торған конкурс. 1 мартта бөтә эштәрҙе ҡабул итеү тамамлана. 31 мартта тиклем йомғаҡ эшләнә инде. Бына шул ошо конкурстарҙың һөҙөмтәһе булып, иң яҡшы эштәр бөтәһен бергә туплап инде китап баҫып сығаралар. Һеҙ әгәр ҙә дөрөҫ итеп, матур итеп яҙһағыҙ, үҙегеҙҙең әкиәттәрегеҙҙе китаптан да уҡый алаһығыҙ киләсәктә. Ул шундай матур китап, уларҙы китапханаға ҡуйырға була, дуҫтарығыҙ алдында маҡтанырға була. Минең китабым, әкиәтем китапҡа ингән тип ибеҙ. Бына шундай изге эштәр эшләйбеҙ әле бөгөнгө көндә. Мин уйлайым, был бик изге эш, әммә еңел түгел, дәрес үткәрелеүе, һеҙгә лә буш ваҡыт табыуы еңел түгел, әммә ҡатнашырға тырышығыҙ. Сөнки интернет селтәрендә башҡорт телендә мәғлүмәт бик әҙ. Әкиәт тураһында бөтөнләй юҡ дип әйтһәң дә була инде. Балалар баҡсаһында үткәрә торған ниндәйҙер утренниктар, иртәлектәр инде, шундай бәләкәй генә ниндәйҙер кисәләр, шуларҙың сценарийҙары ғына бар. Әммә әкиәтте нисек яҙырға, нимә ул әкиәт, уның йөкмәткеһе нисек була, геройҙары кем була, бына шул турала бөтөнләй мәғлүмәт юҡ. Ярай, дәресте башлайыҡ, йыйылып бөттөләр. Бөгөнгө дәрес башлана.
атала инде, геройдар парады дип атала. Ни өчен мин шулай дип атаным? Сөнки һәр бер әсәрнең үзенең геройдары була. Проза әсәренең геройдары бигрәк тә күп була инде. Поэзияла бәлки ул герой үзе генә булырга мөмкин, авторы. Проза әсәрләрендә, шул ук әкияттә геройдар була. Бында геройдарды мин дөйем сифатта әйтәм инде. Мәсәлән, һеҙ ишеткәнегеҙ бар персонаж дигән һүҙҙе. Персонаж шул ук герой. Геройҙы икенсе төрлө итеп әйтһәң, дөйөмләштереп әйтһәң инде, ул исемен дә атамай, ниндәйҙер ошо әҫәрҙә тотҡан урынын билдәләр өсөн әйтһәң, күберәк уны ғалимдар ҡуллана инде. Персонаж дип әйтәләр. Аптырамағыҙ, бер ерҙә персонаж, бер ерҙә герой, ул барыбер шул ук герой. Һәм тағы ла бер һүҙ бар, образ дигән һүҙ бар, бит. Ул да шул ук герой дигәнде аңлата, образ. Әммә образдың әҙерәк аңлатмаһы киңерәк, образ булырға мөмкин йәнле һәм йәнһеҙ образдарҙа була. Геройдар, мына хәҙер мин һеҙгә аңлатасаҡ геройдар, бит, улар күберәк йәнле булалар. Йәнһеҙ герой булмай. Әкиәттәрҙә бигерәк тә инде. Ул әкиәттә хатта ултырғыстар, өҫтәлдәр, ручкалар, ҡәләмдәр ҙә йәнләнеп китәләр ҙә, герой һымаҡ инде, әкиәттең геройы булып, улар һөйләшә башлайҙар. Ниндәйҙер уларҙың эше була. Һәр ваҡыт әкиәттә геройҙың нимәлер эшләргә тейеш ул. Ул тик кенә торорға тейеш түгел. Мәҫәлән, һеҙ иҫләйһегеҙ рус әкиәтендән, һеҙ үҙегеҙ белгән образды ғына алдым инде мин, геройҙы алдым. Мәҫәлән, Мойдадыр тигән әкиәтте беләгеҙ бит инде. Унда теге умывальникты, малай артынан баҫтырып йөрөй бит инде. Ул, һеҙ әйтерһегеҙ, ул герой түгел тип. Бына ул да герой. Сөнки ошо әҫәрҙең геройы, сөнки ул тик кенә тормай, ул ҡул йыуғыс мөйөштә генә баҫып тора ине тип яҙһа, әкиәттең авторы, был ошо бүлмәне биҙәй торған бер йыһаз ғына булыр ине, бит. Интерьерҙың бер өлөшө генә булыр ине. Ул ошо малайҙың артынан баҫтырып йөрөгәс, ул йөрөй, хатта һөйләшә бит инде. Ул бына ошо әкиәттең геройына әйләнә. Хатта төп геройы дип әйтһәк тә була ине. Сөнки шул маҡсаттан яҙылған бит инде ул. Бына хәҙер һеҙгә мин бер эш ҡушам инде. Кемдәр батырыраҡ яҙығыҙ башҡорт телендәге әкиәттәрҙә, халыҡ әкиәттәрен алһағыҙ да була, үҙегеҙ уҡыған автор әкиәттәрен алһағыҙ да була. Һеҙ ниндәй геройҙарҙы осратҡанығыҙ бар, исемдәрен? Шул исемдәрҙе яҙығыҙ. Әгәр ҙә яңылыш яҙабыҙ тип уйлаһағыҙ, мин һеҙгә әйтермен, ул дөрөҫмө, юҡмы икәнен. Ниндәй геройҙарҙы беләһегеҙ? Дөрөҫ аңлайһығыҙ микән геройҙың кем икәнен, бына шул турала. Хәҙер мин шул һеҙ уйлаған арала, һеҙ яҙған арала, мин һеҙгә һеҙ күп тапҡыр ҡараған, бына хәҙерге заманса тип әйтәйек инде, заманса мультфильмдарҙың, фильмдарҙың, заманса китапта яҙылған әкиәттәрҙәге геройҙарҙы атап киткем килә инде. Хәтерегеҙгә төшөрһөн өсөн. Мин үҙем, беҙ йәшәгән ваҡытта мультфильмдар бик әҙ булды. Шуға әлеге кеүек төрлө персонаждар, төрлө геройдар беҙ күрмәнек инде. Әле бик Илина һорау яҙған инде, русса яраймы тигән. Был дәрестә, мына әле генә һеҙ тыңлаған дәрестә, үкенескә ҡаршы мин рус телендә һөйләй алмайым. Ниндәйҙер һөйләмде, әҙ генә ниндәйҙер аңлашылмаған, һеҙгә ятыраҡ булған һүҙҙәрҙе русса әйтәләм, бит. Тулыһынса был дәрес башҡорт телендә.
Илина бик таңлаған килһә, рус телендә Светлана Гафурованың дәрестерен тыңлаган. Ул да шул ук әкият тураһында, әкиятте ничек язу тураһында һөйләй, ул язучы. Улар уның дәрестәре тураһында мәгълүматты һеҙ сайттан алаһығыҙ. Клуб юных писателей и поэтов дигән сайтка инмәйенсә, һеҙ был мәгълүматты ала алмайһығыҙ. Уның эсендә план проведения занятий на русском языке дигән өлеш бар. Аны шунда инһәгеҙ, шунан табырһығыҙ, яраймы? Былай тыңлаһағыҙ була, мин ҡаршы түгел, ниндәйҙер яңы һүҙҙәр отоп алырһығыҙ башҡорт телендә, шулай бит? Мин оҙаҡ һөйләмәйем, хәҙер ярты сәғәт кенә һөйләйбеҙ ҙә. Шунан мин 3-нче кластан дигән, ниндәй класс булһа ла ярай. Һеҙ бында йәш сикләүе юҡ. Онлайн дәрестәрҙә 1-нче кластан алып, хатта 5 йәшлектәр ҙә ҡарай ала, һәм 80 йәшлек олатай өләсәйҙәр ҙә ҡарай ала. Бер кемгә лә бында сикләү юҡ. Онлайн дәрестәрҙе генә әйтәм инде. Бына конкурста тик балалар ғына ҡатнаша ала, уҡыусылар ғына ҡатнаша. Әгәр ҙә һеҙҙең ғаиләгеҙҙә кемдер ярҙам итергә теләгән өлкән кеше булһа, һеҙгә саҡ ҡына булышырға инде, ниндәйҙер кәңәштәр әйтергә, уларҙы ла саҡырығыҙ, ошо онлайн дәрестәргә килһендәр, тыңлаһындар, ниндәйҙер берәй файҙалы кәңәш бәлки ишетергәр. Шунан хәҙер бына темаға күсәйек. Һеҙ уйланығыҙмы? Башҡорт геройҙарын яҙа торығыҙ, яраймы? Ҡолағыҙ менән тыңлап ултырығыҙ. Ниндәй ошо әкиәт геройҙары тағы ла бар икән? Бына сит илдә, башҡа сит ил рус әкиәттәрендә һәм башҡа сит ил әкиәттәрендә. Мәҫәлән, күберәк мин сит илдекен алдым инде. Һеҙ шул сит ил мультфильмдарын күберәк ҡарайҙар бит инде балалар. Мәҫәлән, Герда һәм Кай, Снежная королеванан. Бына һеҙгә ошолайтып әйтһәм, Герда һәм Кай тип әйтеү менән, һеҙҙең күҙ алдығыҙға ҡар, боҙ күҙ алдына килә бит. Йәйгеһен матур ғына үҫеп ултырған сәскәләр күҙ алдына килмәй бит. Бына геройҙар шулай булырға тейеш. Ул ошо геройҙың исемен атау менән, ул һеҙҙең күҙ алдығыҙға шул герой тере һымаҡ итеп һынланып күҙ алдына баҫырға тейеш. Бына шундай геройҙы һеҙ уйлап сығарһағыҙ, әйбет. Мәҫәлән, Золушка тип әйттен һинем. Һеҙ бит башҡа төрлө образды күҙ алдына килтермәйегеҙ. Ялҡау, ошонда мейес башында ғына йоҡлап ятҡан ҡыҙыҡай түгел, егәрле ҡыҙыҡайҙы күҙ алдына килтерһәгеҙ, әйбет. Шунан һуң Красная шапочка, мәҫәлән, ҡыҙыл башлығы, әйбет. Маугли, Карлсон бар тағыла. Һеҙ бына күҙ алдына килә, ниндәй икәндәр, әйбет. Элли, шунан Железный дровосек, бына. Шунан Микки Маус, бына Микки Маус тиһәм, һеҙ бер һыйырҙы ла, бесәйҙе лә күҙ алдына килтермәйегеҙ. Ул мотлаҡ сысҡан бит инде, әйбет. Микки Маус бәләкәй генә, шаян ғына сысҡан. Шунан Гарфилд бесәй. Ялҡауыраҡ, әммә үҙе шундай аҡыллы ғына, хәйләкәр генә бер бесәй бит инде. Шунан Русалочка Ариэль бар мына. Дональд Дак дигән. Дональд Дак. Исеме өлкән кешеләрҙеке һымаҡ итеп атаһалар ҙа, һеҙ бында ниндәйҙер өҫтәл аҫтында ултырған бер профессорҙа түгел, өйрәкте күҙ алдына килтерһәгеҙ. Ебет, Дональд Дак тип әйтеү менән. Шулай. Шунан мәҫәлән, тиһәк йылан, ебет, Маугли әкиәтенән. По, теге коала тигән айыу бит инде, ебет. Шунан Моана, бына Эпплджек тиһәк, улар жвачкала ла, кәнфиттең тыштарында ла ул һүрәттәр шул тиклем күп, ебет. Хатта теге киндер сюрприздың эсендә лә бар, ебет. Ул Эпплджек тиһәк, һеҙ бер ҙә филде лә, сусҡаны ла күҙ алдына килтермәйһегеҙ, ебет. Ул теге бәләкәй генә ат, ебет. Пони тигән, пони аты, Эпплджек. Бына шуның шикелле, ебет.
Мына король и пумба бында күп инде ул бөтәһен әйтеп тормайм. Шулай. Шуның шикелле, я башкорт телендәге әкиятләрнең геройдарын яздыгызмы? Кайда карыйк әле? Ой, күрмәйм әле мин. Я бер әкияттең героен яздыгыз әле. Бергә дә белмәйм ни. Нинди геройдарды беләһегез? Нинди әкиятте беләһегез, я? Чатка. Бында бер проблема миңа әйттеләр инде. Күбеһе теге телефондан инә икән. Нигә? Ошо нимә дип атала? Зумга бит. Шуга унда ошлайтып чатка язуы әҙерәк кыйынрак икән. Шуга яза алмайбыз дип әйттеләр инде. Без бында теге нейде тавышын теге әйтә торганда һүндереп торабыз бит инде. Һеҙгә камасауламаһын өсөн. Ярый, мына Камыр Батыр берәү килеп сыҡты. Ул молодец. Камыр Батыр, әйе, Камыр Батыр бар. Шундай әкиәт бар бит. Вот, һеҙ барыбер ҙә әкиәтте уҡыйһығыҙ, беләһегеҙ икән. Тағыла ниндәй кемдәр иҫенә төшә? Әйтегеҙ әле, я? Ярай. Иҫләй торорһоғоҙ, мин хәҙер үҙем әйтәйем әле. Мәҫәлән, Гөлбикә менән Миңлебикә. Иҫләнегеҙме? Мына Гөлбикә менән Миңлебикә тиһәк, ул ана Урал Батыр дип яҙҙы берәү. Гөлбикә менән Миңлебикә ул үгәй ҡыҙҙан бит. Гөлбикә егәрле ҡыҙыҡай, ә Миңлебикә ялҡау ҡыҙыҡай. Шунан Мәскәй әбей, әлбиттә, мин аның конкретно әкиәтен әйтәлмәйем. Ул әкиәттәр бик күп. Күп әкиәттә осрай торған образ, герой ул. Ул да герой була. Шунан Зөһрә ҡыҙ бит, айға күсеп йәшәргә киткән ҡыҙыҡай бит. Үгәй әсәнең теге ыҙалатыуынан ҡасып. Шунан аждаһалар бар, дейеүҙәр була, тағыла. Бына кемдер уйларға мөмкин, герой ул Урал Батыр, Камыр Батыр һымаҡ бит. Гел батырлыҡтар эшләп кенә йөрөй торған әкиәттең персонажы ул шул ғына герой була икән тип. Әкиәттең геройҙары ул атаһағыҙ була инде героик әкиәттә, бына ул геройы тип бит. Әммә минеңсә бит әкиәттең геройҙары бөтәһе лә кемдәр ҡатнаша әкиәттә, улар бөтәһе лә әкиәттең геройҙары. Герой тигәндә шул килеп ҡушыла, шундай теге эш тип әйтәйем инде. Уларҙың һәр береһенең үҙенең уйы бар бит. Һәр береһенең үҙенең маҡсаты бар ошо геройҙарҙың. Ул төп герой булһа ла, кире герой булһа ла, ыңғай герой булһа ла, ярҙамсы герой булһа ла, уларҙың һәр береһенең үҙенең бер маҡсаты бар. Хәҙер мин ул маҡсат тураһында тағыла әйтәм инде. Бына һеҙ төп геройҙы таптығыҙ тейбеҙ. Хәҙер төп геройҙың бер үҙе генә ултыртып ҡуйһағыҙ, йәки уға нисек тип әйтәйем икән, еңел генә берәй эш бирһәгеҙ ибет, уға эргәһенә хатта башҡа геройҙар ҙа кәрәкмәй, ул тиҙ генә шуны эшләй ҙә, әкиәт бөтә лә ҡуя. Ул геройға ул тиҙ генә эшләп булмай торған ауыр маҡсат ҡуйырға кәрәк. Ул нимәне эҙләп табырға тейеш, нимәләр эшләргә тейеш ибет. Кеше эшләй алмағаныраҡ, бик ауыр эш булырға тейеш. Шуны эшләй алыр микән, юҡ микән ул тип уҡыған һәм тыңлаған кешеләр уйланып ултыралар бит инде. Шунан, мәҫәлән, бына төп геройға һеҙ ҡуштығыҙ, әйттегеҙ икән ти, ул нейҙең бер егеттең бит, бик алма ашағыһы килгән икән тип башлап китһәгеҙ, ул еп-еңел генә эш бит инде. Хатта уға төрлө шул алма баҡсаһына барып етә торған, шәп йөрөй торған итекләр ҙә бирһегеҙ, теге оса торған балаҫтар ҙа бирһегеҙ. Әммә барып, тиҙ генә барып етте лә, шуны ашаны, эше бөттө. Ул әкиәт теге бөтә лә ҡуя, тиҙ генә. Мин бында бик ныҡ теге ябайлаштырып әйттем инде. Үҙегеҙ уйлайһығыҙ ҡалғанын, мин аңларһығыҙ моғайын тип уйлайым инде. Шунан һуң, хәҙер улға иң төп герой, мин төп герой тураһында ғына һүҙ алып барам әлегә. Мына главный герой, русса әйткәндә инде. Төп герой ул иң уртала торорға тейеш. Ошо һеҙ яҙған сюжеттың
сюжет ул ошо әкияттәге барган хәл вакыйгалар сюжет дип атала. Шул ошо сюжеттың иң уртаһында тора. Менә күз алдына килтерегез әле, элек без бәләкәй сакта ла булды ул. Юла дигән бер уенсык була торгайны. Менә эргәмдә булса әле күрһәтер идем, эргәмдә юк. Ул без бәләкәй сакта уйнагандар булып үткән инде. Әмма мин улыма алып биргәнем бер юла ебетей, ошолай дип өстенән басты һинәң. Ул ошолай әйләнеп китә инде. Ана шул юла. Шул басаһың да эргәһендә ат әйләнеп йөри торгайны. Ат күргәнегез бардыр әле. Аяктарынан теге оскондар сәселеп китә. Шундай ат инде. Шун балалар уны бик яраталар. Менә хәзер һез күз алдына килтерегез. Без өйрәндек. Бит инде хәзер бында катнашкандар беләләр был онлайн дәресләрдә. Күз алдына килтерү осталыгына өйрәндек ибет. Менә хәзер күз алдына килтерегез әле. Ошо уртаһындагы ошо юланың уртаһында ошо дип әйләндереп ебәрдек бит инде. Уртаһындагы таяуы ул төп герой. Менә төп герой бит. Эргәһендә әйләнеп йөргән ат ул ярдәмче геройдар. Улар күп булырга мөмкин, берничә булырга мөмкин. Ошо дип әйләндереп ебәрһәгез, урталагы герой тик тормай инде ул, мин үзенең эшен эшләй, әмма эргәһендә күп геройдар әйләнеп йөриләр. Әмма ошо геройдарның һәр берсенең дә ошо төп геройга ниндәйдер бар, ничек дип әйтәм икән? Ниндәйдер бәйләнеше бар. Һәр бер ошо башка бәләкәй геройдарның эше ошо төп геройның эшенә бәйләнгән. Аңлайсызмы? Ул яхшы эш эшләйме, насар эш эшләйме? Мәсәлән, кире геройдарның ла шулай дип күз алдына килтерегез. Кире геройның юлаһы әйләнеп китте, уның эргәһендә ярдәмчылары була. Менә батшаларның мәсәлән ярандары була бит, уга ярдәм итеп йөриләр. Этлек кылырга, мәсәлән, теге башкисәрләрнең эргәһендә тагын ярдәмчылары була, ярдәм итеп йөриләр. Шуннан хәзер баш төп геройның эргәһендә уның да ярдәмчылары була. Уның ярдәмчылары толпар аттар, шуннан теге оса торган баластар бит. Улар барыбер шул ярдәмчы ролен үтәгән геройдар инде, персонаждар. Менә хәзер геройдар турында бик оҙаҡ һөйләргә була, әммә мин һеҙгә бер әкиәтте әҙерәк теге разбор дип әйтәйем инде. Геройдарына бүлеп кенә күрһәткем килә. Теге сәғәт 6-ла булган дәрестә бер Әбйәлил әкиәтен алғайныҡ. Кемдәр булды, менә Ирина был дәрестә лә бар, теге дәрестә лә ултырҙы, молодец. Буласаҡ яҙыусы, тимәк. Менә хәҙер мин шуға Әбйәлилде ҡыҫҡа ғына әйтеп үтәм инде. Мин һеҙгә тағыла кем көслө тигән әкиәтте теге геройҙарға бүлеп тикшереп күрһәткем килә инде. Мәҫәлән, Әбйәлилдә бит әбей менән бабай йәшәгәндәр ти. Уларҙың бер улдары булған ти. Бына кемдер әйтер, әбей менән бабай ул герой түгел бит дип әйтер. Мин әйтәм, улар да геройдар, геройҙың эсенә инәләр. Сөнки улар тере кешеләр бит. Улар йәшәгәндәр. Әгәр дә улар булмаһа, Әбйәлил булмаҫ ине. Әбйәлил бит һауанан күктән төшмәгән. Ул бер әбей менән бабайҙың малайы бит инде, шуны аңлатырға теләгәндәр. Шунан балалар ата-сәйле булырға тейеш дигәнде лә аңлатырға теләгәндәр бит боронғолар. Шунан улар ниндәйҙер аҡыл өйрәткәндәр Әбйәлилгә. Әгәр ҙә шулай аҡылды өйрәтмәһәләр, Әбйәлил шундай отҡор һәм хәйләкәр булып үҙенең теләгән маҡсатына ирешә алмаҫ ине. Менә әбей менән бабай йәшәгәндәр ти. Шунан улар беренсе һөйләме шулай башлана ла, икенсе һөйләмендә шул әбей менән бабай үлеп китәләр. Менә уйлаһағыҙ, бер генә һөйләмдә ике генә кеше үлеп киттеләр, барыбер уларҙың да үҙенә күрә маҡсаты бар. Һеҙ уйламағыҙ, ул бәләкәй генә герой, ул булмаһа ла ярай тип, менә һеҙ шунда уҡ башлап алып китһәгеҙ, Әбйәлил тигән егет булған тип, һеҙгә күҙ алдына килтереүе ҡыйын була. Ул ниндәй егет булған, ҡайҙан килеп сыҡҡан ул, атаһы әсәһе булды микән?
Мына шул төрле уйлар булмаһын өчен, әби менән бабай яшәгән, улар үлеп киткән, әби дигән улы калган. Бөтте. Мына шулай кыска гына, ибет. Шуннан хәзер әбиәлилгә торып кала юкә. Әйе, мына кемдер язган, монда алтын сәс дип язгандар. Гафу итегез, укып өлгермәй калдым әле ул. Хәзер. Әйе, алтын сәс. Дөрес, геройҙарҙы яҙғандар. Бер нисә препятствий үтергә тейеш дигән, улар тураһында бер теге дәрестәрҙә һөйләштек. Ярай, уныһын да әйтермен. Шунан, бәле мин геройҙар, нисә герой була, ниндәй геройҙар була, уларҙың ярҙамсылары кем, шул турала ғына һөйләйем. Хәҙер мына был уға әбиәлилгә тороп ҡала, юкә ҡайырыһы, бер күпмәле ул? Хәҙер уҡыйым. Бер ҡосаҡ икән. Бер ҡосаҡ юкә ҡайырыһы. Юкәнән кешеләр элек арҡан эшләгәндәр, теге мочалка тибеҙ инде, кәрәк эшләгәндәр ибет, йыуа торған нимәләр, һәм уларҙы икмәккә, тоҙға алыштырып, шулай итеп йәшәгәндәр бит инде, алыш биреш итеп, шул турала инде. Шунан хәҙер был юкә ҡайырыһы алған да, нишәргә белмәй, эргәлә күл булған, күл эргәһенә килгән. Килгән дә арҡан үрә башлаған, ағасҡа бәйләгән дә, юкәнең ҡайырыһын һыҙырып алған да, һылып алған да. Шунан күл эйәһе килеп сыҡҡан бит инде. Бына тағы ла бер герой килеп сыҡты. Күл эйәһе, урыстарҙың әкиәтендә Водяной тип атала. Бына һеҙ, исеме нимә булды әле шул, онтам дағайым. Бер кино бар бит әле. Шул кинола Водяныйҙы бик матур итеп һүрәтләйҙәр. Ярай, иҫкә төшкәс әйтермен. Хәҙер шул күл эйәһе килеп сығала, һин нимә эшләйһең дип һорай әбиәлдән. Әбиәл әйтә инде, мин арҡан ишәм ти инде. Нимәгә ишәһең? Ул күлде хәҙер һауаға аҫып ҡуям ти. Шунан күл эйәһе бик ҡурҡа, хәҙер күлде аҫып ҡуйғас ул үлә бит инде. Һин нимә һорайһың шуның өсөн ти? Күлде аҫып ҡуйма инде, зинһар өсөн ти. Нимә һораһаң да бирәм ти. Миңә ат бир ти, әбиәл әйтә. Шуның бик һәйбәт ат булһын ти. Ул әбиәл белә, ат булһа, уның менән утын ташый, башҡа эштәр эшләй, һәм йәшәй ала бит инде, асыҡмайынса. Шунан хәҙер бик биргеһе килмәй ҙә атын, был күл эйәһе эш ҡуша бит инде. Әйҙә ти, эш ҡушмай инде, ярышайыҡ ти. Һин әгәр ҙә ошо күлде урап сыға алһаң, шәп итеп, йүгереп бирәм атты ти инде. Шунан әбиәлил бының кешеләр тормошон бик аңламағанын һиҙеп ҡалыла. Тағы ла бер ҡыҙыҡ итәйем әле ти ҙә. Анау ҡыуаҡ аҫтында минең ҡустым ҡустым тимәй ул. Минең балам ята ти. Һин шуның менән тәүҙә ярышып ҡара ти. Шунан минең менән ярышырһың. Ҡыуаҡ аҫтында ҡуян ятҡан була бит инде. Шунан мына хәҙер тағы ла бер герой килеп сыҡты. Мына ошо герой ибет, мына ошо әбиәлилгәдең ярҙамсыһы булып сыҡты. Ул ярҙам итә. Әбиәлилгә үҙенең ошо хәйләһен осона тиклем алып барып сығарыр өсөн. Һәм беренсе һынау була. Беҙ әйттек, әкиәттә 3 тапҡыр һынау була. Иң әҙендә 3 тапҡыр. 4, 5, 6, 7, 10 булһа тағы ла һәйбәт, әммә 3 мотлаҡ. Шунан хәҙер был әбиәлил ҡуян менән ярышала, әбиәл тим, күл эйәһе. Ҡуян әлбиттә беренсе килә бит инде. Бының балаһы ла шулай һәйбәт йүгергәс, мин әбиәл менән ярышып тормайым ти. Шунан тағы ла әйтә инде, хәҙер ярай ярышмайыҡ, көрәшәйек ти. Кем еңә? Шул, һин әгәр ҙә еңһәң мине ти, атты бирәм ти. Хәҙер был тағы ла минең хәйләгә ышанды ти ҙә, әбиәлил әйтә инде. Анауында минең 80 йәшлек олатайым йоҡлап ята. Шуны уятты, иң алда шуның менән көрәшеп ҡара, шунан һуң мине менән көрәшерһең ти. Был барып ағас төбөнә төртһә, унда айыу килеп сығала. Айыудан саҡ ҡасып ҡотола бит инде. 2 йәшлек олатаһы ла шулай һәйбәт көрәшкәс, мин ҡурҡам әбиәл менән көрәшергә, һәм ул көрәшмәй. Мына хәҙер тағы ла нисәнсе герой булды был? Тағы ла бер герой килеп сыҡты. Был
герой беҙгә кәрәк икенсе һынауҙы үтер өсөн. Хәҙер өсөнсө һынауҙы үтер өсөн 60 ҡоласлыҡ ала бейә килә. Ул ошо һыу күл эйәһенең үҙенең бейәһе булған була инде. Шунан был әйтә инде, мин ошо ала бейәне күтәреп күлде урап сығам. Ти инде һин дә шулай торһаң ти. Хәҙер Әбйәлил ул урап сыҡҡанса уйлай тора инде, ниндәй хәйлә уйларға икән дип уйлап торала. Ул килеп еткәс әйтә: хәҙер ти һин ул бейәне ти елкәңә һалып сығарҙың ти. Мин хәҙер уны аяғымдың араһына ҡыҫтырып ҡына алып сығам ти. Бына ниндәй ҙур халыҡ аҡылы бит. Халыҡ аҡылының нисек тәрән икәнен күрһәтә бына ошо әкиәт. Хәҙер шун аттың өҫтөнә менеп ултыра, бына аяғы аҫтында бит инде, аяҡ араһында. Ул шулайтып урап сыға бит инде. Һәм үҙенең маҡсатына ирешә. Бына 3 тапҡыр булды, 3 тапҡыр һынаныҡ, һәм шул 3 һынауҙа тағы ла 3 ярҙамсы герой тип атайым мин быларҙы. Бына Әбйәлилдең ярҙамсы геройҙары ярҙам иттеләр. Бына ул булды ҡуян, айыу һәм 60 ҡоласлыҡ ала бейә булды. Шунан ярҙамсы геройҙар тағы ла килеп өҫтәлә, быныһы икеһенә лә уртаҡ герой тип әйтәйем инде. Уныһы яҡшы ат инде, бына ул ат бирә бит инде Әбйәлилгә. Бында әйтергә кәрәк, күп әкиәттәрҙә актив геройҙар була һәм пассив. Ҡайһы бер геройҙар mana şu bir һөйләмесендә генә була һәм бер генә күренеп китәләр ҙә ул юҡ булалар бит. Тиҙ генә юҡ булмай инде. Мәҫәлән, әбей менән бабай үлеп киттеләр тинек бит инде. Ул пассив геройҙарға инә. Ул артыҡ башҡа бер нимә лә эшләмәне. Әммә улар Әбйәлилдең ҡайҙан килеп сығышы тураһында һөйләнеләр. Шулай бит? Барыбер улар ярҙам иттеләр. Нимә менән тышынан. Хәҙер бына яҡшы ат бит. Яҡшы ат ул Әбйәлилдең маҡсатына ахырына тиклем етте тигәнде аңлата. Ул да яҡшы ат та бер нимә лә эшләмәй бит. Шул ат килде, Әбйәлил уны ҡулланды тигән һүҙҙәр генә. Мына шул көндән алып, аның хатта әкиәттең маҡсаты ла бар. Мына ҡарағыҙ әле. Саптар атҡа атланған да өйөнә сабып ҡайтып киткән. Шул көндән алып Әбйәлил тигән районды беләһегеҙ бит инде. Яҡшы аттар үрсетәләр икән. Егеттәрҙең тоғролоҡ һәм ҡыйыулыҡ менән тирә-яҡҡа дандары таралған ти. Мин хатта ошонда өҫтәр инем. Тоғролоҡ һәм ҡыйыулыҡ һәм отҡорлоҡ тип әйтер инем. Отҡор булды бит инде. Бына хәҙер һеҙ белдегеҙ ниндәй төп герой. Бына бында һеҙ беләһегеҙ. Төп герой ул Әбйәлил бит. Ҡалғандары уға ярҙам итә. Һәм ошо төп геройға ҡаршы ҡуйылған тағы ла бер герой булырға тейеш. Береһе ыңғай була, береһе кире герой. Ыңғай герой Әбйәлил, кире герой, уныһын үҙегеҙ ҙә беләһегеҙ, күл эйәһе бит, водяной. Бына 2 герой. Ошо 2 герой эргәһендә башҡа геройҙар ҙа әйләнеп йөрөп, уларға ярҙам итәләр. Уларҙың образын асырға ярҙам итәләр. Уларҙың теләген бына тормошҡа ашыралар тип әйтәйем инде. Хәҙер ваҡытыбыҙ бик әҙ генә ҡалған икән. Мин тағы ла бер әкиәтте тикшерербеҙ тип уйлағайным. Бына хәҙер күҙ алдына килтерегеҙ, аждаһа, дейеү, шунан оса торған йыландар тигән персонаждар бар бит инде. Һеҙ уны ҡуллана алаһығыҙ. Әлеге заманса әкиәттә лә ошо геройҙар, улар әкиәттең геройы микән? Мин әйтер инем, улар әкиәттең геройы була алалар. Хатта уйлап сығарылған булһа ла. Һеҙ аждаһаны ла, дейеүҙе лә, осар йыланды ла тотоп ҡарамағанһығыҙ. Улар ер йөҙөндә юҡ. Шулай булһалар да, улар әкиәттә йәшәйҙәр. Әкиәт өсөн улар геройҙар йәшәйҙәр. Шунан хәҙер 5 минут ваҡытыбыҙ бар. Бына кем көслө тигән әкиәтте алғайным. Ҡыҫҡа ғына әйтеп китәйем инде. Баяғы аждаһа, дейеүҙәр ҙә герой була тигәнде нитер өсөн. Һеҙ менә онотмағыҙ шуны, ебет. Ул герой
ниндәй генә герой булһа ла, ярай төп герой икәүҙе таптыҡ ди, береһе ыңғай герой, береһе кире герой бит. Һәм уға ярҙамсылар таптығыҙ ди. Кире геройға ла бер нисә ярҙамсы герой, и ыңғай геройға ла бер нисә ярҙамсы герой. Ошо геройҙар уйлаған уйҙарынан ситкә китергә тейеш түгелдәр. Шуны онотмағыҙ. Ярҙамсы геройҙар. Ярҙамсы геройҙар бит, ул һәм ситкә китеүҙән китергә тейеш түгел тигәнемде, бына хәҙер тағы ла берҙе аңлатам. Һеҙ бына яҙаһығыҙ ҙа бит ҡайһы бер әкиәттәрҙә. Бына мәҫәлән, шул уҡ Әбйәлилде алайыҡ инде тикшергәс бит. Мәҫәлән, бына Күлиһә ҡуян булды бит инде. Ҡуян ул шул шәп йүгергәне өсөн генә кәрәк был әкиәткә. Ул ҡуянға төрттө, шәп итеп йүгерҙе, шуны менән бөттө. Ә һеҙ ошонда дауам итеп алып китһәгеҙ, ҡуян килгәндә Күлиәһенә нимәлер әйткән, шунан һуң ҡуян килгәндә нимәлер һөйләй башлаған, ул үҙенең ҡыйыулығын күрһәткән, ул айыуҙы алып барып күрһәткән әбей. Шулай итеп теге сурытып башҡа яҡҡа инеп китһәгеҙ, ебет, был әкиәт күңелһеҙ әкиәткә әйләнә һәм тыңлаусы йәки уҡыусының иғтибары ситкә китә. Ул нисек тип әйтәйем икән инде. Төп геройҙың нимә теләгәнен асырға ҡамасаулай. Шуның өсөн, әгәр ҙә ярҙамсы герой йүгерер өсөн генә кәрәк икән, уны йүгертәһегеҙ ҙә башҡа бер нәмә лә эшләтмәйһегеҙ, туҡтатаһығыҙ, бөттө. Бер кем дә һеҙҙән һорамаясаҡ, ул ҡайҙа булды, ул нишәп һаман йүгереп йөрөмәй тип, бер кем дә әйтмәйәсәк. Әкиәттең тәғәйенләнеше шул. Айыу икән, ул көрәште, бөттө. Үкермәне лә, әбйәлгә ташланманы ла, һыу эйәһен ашаманы ла, бөттө бит. Уның көсөн генә күрһәттегеҙ. Бына ошоно онотмағыҙ, яраймы? Бына шул турала мин әйткем килгәйне бөгөн. Шунан миңә WhatsApp-тан бына ошолай теге тәҡдимдәр әйттеләр, бит, бик матур тәҡдимдәр. Мәҫәлән, Тимер йән тигән робот уйлап сығарһындар, тинеләр, бит. Мин ҡаршы түгел, уйлағыҙ, Тимер йәндең йәне лә булһын, бит. Кеше һымаҡ, бит. Нимәле? Сител геройҙары бар бит инде, теге тимерҙән эшләнгән. Терминатор. Шуның һымаҡ булһын, бит. Шан вирус булһын тиеләр, вирус. Мин, мәҫәлән, бик теге ыңғай ҡарамайым быға, әммә шул вирус кире герой булһын да, уны еңһендәр. Бына шуға мин ҡаршы түгелмен. Таж Захмәт, мәҫәлән, Таж Захмәт, аның исеме Таж коронавирус бит инде. Шулай итеп атағыҙ тигәндәр. Шунан һуң бына яҙғандар доға еңгән ти вирусты, мәҫәлән, доғабикә ошо Таж Захмәтте еңгән икән, үлтергән икән тип, шулай итеп уйлаһағыҙ да була. Шан изге йән, яуыз хан тип тәҡдимдәр яҙғандар инде, бик матур тәҡдимдәр. Һеҙ тағы ла WhatsApp-та шулай яҙығыҙ, теләгән теләктәрегеҙҙе. WhatsApp-тағы төркөмдө беләһегеҙ, белмәһәгеҙ, клуб юнок писателийға һорау яҙығыҙ, анда вопрос-ответ тигән урыны бар, нисек инергә шул төркөмгә тип. Ул төркөм борон заманда тип атала. Бик ҡыҙыҡлы төркөм. Шулай, киләһе осрашыу беҙҙең була 15 декабрҙә, беренсеһе сәғәт 6-ла, икенсеһе сәғәт 8-дә. 8-дә беҙгә әҙерәк сәғәтте күсерергә әйттеләр. Балалар дәрестән ҡайтып өлгөрмәй тинеләр. Ярай, 8-гә күсерҙек. Бына ысынлапта бөгөн халыҡ күп булды. Рәхмәт барығыҙға ла. Ихлас итеп тыңлағанығыҙға. Һорауҙар булһа яҙығыҙ. Һәр ваҡыт яуап бирәбеҙ. Ниндәй темалар ҡыҙыҡһындыра? Нимә буйынса эшләй алмай аптырап ултыраһығыҙ? Ана шул турала ла яҙығыҙ, яраймы? Бына бөгөн геройҙар тураһында ғына һөйләштек. Иң минең теге күп осраған хаталарҙы тикшерҙем инде бына. Ярҙамсы геройҙарҙы ла күп итеп эшләтә башлайҙар. Ҡыҙып китәләр ҙә тип әйтәйем инде. Ана шуны эшләмәгеҙ. Төп герой уртала тора, ярҙамсы герой әйләнеп кенә йөрөй. Ярҙам ғына итеп йөрөй. Төп 2 геройҙы онотмағыҙ. Береһе ыңғай герой, береһе кире герой. Ярай, һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.